Ogli bubagra khoro tiprasa reng serenggi tongnai rok kaya soglai roman script ni birudi hini salai no tini kaya soglai kha o kokthai kothoma rok no tui tini kokthum thumnai koktoma thumnai rok bai sengjak purok kai sawi khnarika o borok rok no tini tiprasa rok sanai tongmani sal kolokma romoi roman script borok no kaso hini no tini kaya soknani nangkha hini sawi khnarika tiprasa reng serenggi tongnai bodol rok Paithago sawi khnarika tiprasa reng srungnai bodolni ojama dima hasa hayakeba tini Mizoram Nagaland ni tini baba haike suilai tong sakni roman script hayakeba sakni basano haikini no sawi khnarika soklaimani karon kabono sung sabno je Tripura chief minister borong Bikas Debarma Rampalo Zomeja Dr. Tulsong borong kha sini je kok borong ni sung tami sini sia abono kebengi tong tabukbo ani bai sung bongni photon tini soklaika tamni bai ke sung saimanu abong ka sini odikar kok borok ka subject state ni matter omai ken sung ka je dima soroni basa abo jinis sungoro je orang mangkli soklaimani karon kabono sung sabno je Tripura chief minister borong Bikas Debarma Rampalo Zomeja Dr. Tulsong borong kha sini je kok borong ni sung tami sini sia abono kebengi tong tabukbo ani bai sung bongni photon tini soklaika tamni bai ke sung saimanu abong ka sini odikar kok borok ka subject state ni matter omai ken sung ka je dima soroni basa abo sung ka clearly omono NCERT rono lutui manai ba Central Institute of Indian Languages aja manai bongni kok ka sijak mani ka tambai oro nuka ka srai English alphabet bani terus ar Dr. Himanta Biswa Sharma kebeng ya borong ar BJP sarkar no aipono BJP sarkar puno bor kebeng ya ken or ka tamni bai ko bor basan bai bor kebeng abono sini proshno kabo double standard nudai tongu asawna Dr. Himanta Biswa Sharma je borok ni musung tino khari ton bongni chakri karon bongni odikar bongni right chabo ani bai kenu sungnu ka sinorong kake je borok sungno chapogui seri tono je bongni musung ti khlai nai al bai sing tino protibat khlaimani